today we're going to be talking about something very interesting and also I think important นั่นคือ unwritten rules นะครับ rules ก็คือกฎกติกาต่างๆ unwritten ก็คือแปลตรงตัวเลยคือไม่ได้ถูกเขียนเอาไว้นะครับ but why do you think it's important that we should be talking about I think unwritten rules are things that you are expected to do because if you talk about them it could be kind of awkward like you're saying like oh they don't know that okay. so that's why I kind of think it's unwritten and there's so many of these too right. and to list them all out would be impossible yeah มันจะมีอีกคำหนึ่งซึ่งในหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนกันหรือเปล่านะครับนั่นคือ social etiquette เขาว่า social etiquette ก็คือมารยาททางสังคมแต่ทีนี้เราคุยกันว่าสองอันนี้มันต่างกันยังไงแล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่าถ้าเป็น social etiquette mostly there's something that you were taught probably as a kid in school as students and you were kind of taught to like do them otherwise people would think of you as rude or they don't want to be around you because people would accept those kind of behaviors saying thank you saying sorry right yeah or like knocking on a door or flushing a toilet after usage ใช่เลยคืออย่างเมื่อใช้ห้องน้ำเสร็จต้องแบบอย่าลืมกดนะหรือว่าก่อนเข้าไปห้องใครอย่าลืมเคาะประตูนะนี่คือสิ่งที่เราถูกสอนอยู่แล้วและถ้าไม่ทำเนี่ยคือผิดมารยาทแต่ว่า unwritten rules มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่คล้ายกับ social etiquette มากก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ถึงขนาดนั้นน่ะไม่ใช่สิ่งที่มันถูกแบบสอนในห้องเรียนหรือว่าสอนที่บ้านแต่มันเป็นสิ่งที่ดีไม่ดีนะครับเราค้นพบว่าเมื่อเราโตขึ้นมาเราต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยมันต้องมีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รู้กันว่าควรทำแบบนี้หรือไม่ควรทำแบบนี้ไม่งั้น people would frown upon that or people would think of you as like weird or you know you don't know how to be with other people in the society and you don't want that right จริงๆหลังกล้องเรามีน้องจีอยู่ Hi สวัสดีค่ะส่งเสียงด้วยมีดิวด้วย สวัสดีครับ โอเควันนี้เราพูดถึงเรื่องของunwritten rules ก็เลยอยากชวนมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างและสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณคุ้นเคยไหมและเป็นสิ่งที่คุณเห็นด้วยหรือเปล่าว่ามันควรจะเป็นสิ่งที่น่าจะรู้กันนะ Number one don't swipe left or right when someone shows you a photo on their phone เคยเจอไหมครับเคยเจอเพื่อนที่ไม่ได้ทำแบบนั้นไหมเคยเจอครับใช่ไหมเราก็เคยเจอเหมือนกันแล้วบอกเฮ้ย wait a minute I'm just showing you that picture it doesn't allow you to you know watch or take a look at all my gallery ใช่ป่ะเวลาเพื่อนยื่นโทรศัพท์มาเพื่อให้เราดูรูปหนึ่งรูปอย่าปัดซ้ายปัดขวาแล้วดูมีอะไรอีกบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่อาจจะไม่มีการบอกว่าสอนกันเป็นแบบเป็นกฎอะไรออกมาแต่ว่า it's unwritten rules right คือรู้กันอยู่ว่าไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับSo number two don't propose at someone's wedding แล้วก็แบบมีแบบ humorous ตามมานิดหนึ่งว่า don't die at someone's funeral either ก็คือในงานแต่งงานของคนอื่นน่ะอย่าไปทะลึ่งขอแบบมีซีนขอแต่งงานในงานแต่งงานคนอื่นนะนึกว่า yeah it's not your day it's not your day right there's a saying or the expression stealing someone's thunder การขโมยสายฟ้าของคนอื่นแปลว่าแย่งซีนนะครับแย่งความเด่น so you shouldn't be stealing people's thunder especially on their special days or on their special occasion นะครับ so number three don't leave your shopping cart in the middle of the grocery aisle okay so I hate when that happens when people do that it's like okay this is where we walk and why do you park your like cart in the middle of the aisle right yeah because it's so many times I've been to like shopping malls or supermarkets and people just leave it could a worst case I've seen people leave their basket like they can't even carry it with them and they just leave it in the middle like what am I supposed to do am I supposed to go left or right it's like right in the center I'm like right oh that's the thing right in the center you just put them aside it's okay เพราะเราเข้าใจว่ามันต้องมีโมเมนต์ของการแบบเทียบ2กล่องแบบว่าอันไหนแบบคุณค่าอาหารดีกว่าหรือราคาดีกว่าเราเข้าใจ because that's what we do too but just park it like
not in the middle of the aisle Because you have to remember, you're not the only person shopping there. Yeah, You have to of be course. conscious of the other people around you. เนี่ยถึงบอกว่ามันเป็น unwritten คือมันไม่มีการแบบว่าเขียนแล้วแปะไว้หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตว่ากรุณาอย่าจอดรถเข็นของท่านไว้กลางช่องอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไว้กลางถนนทางเดินอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่า well we should well a decent people should know what to do or what not to do so yeah hence unwritten rules right number 4 if you borrow someone's car fill it up before you return it เคยยืมรถของเพื่อนขับไหมเคยค่ะ So do you fill up the car before you return? I do, but then I have like friends who doesn't fill up my car, and it kind of stings, but it's okay. Yeah, but it's annoying, right? It's like, hey, I loaned you my car. The least thing you can do is just fill it up. เติมน้ำมันให้เต็มก่อน ไม่ใช่ว่ารถก็ยืมน้ำมันก็ไม่เติมให้นะครับไม่เนี่ยมันคือ unwritten rules เหมือนกันดิวมีประสบการณ์ไหมมีครับแบบบางทีเรานั่งรถไปกับเพื่อนแล้วก็ไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบตกลงกันว่าเดี๋ยวก่อนกลับอ่ะก็แวะเติมน้ำมันนะเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็หารกันใช่หรืออีกอันหนึ่งที่เคยเจอมาก็คือถ้าเกิดแบบไปกับเพื่อนคนที่เขาขับรถเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องแชร์ค่าน้ำมันก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกับการที่แบบรู้กันอยู่ว่าโอเค you contribute something to this group activity and if you already driving you don't have to share like the gas fee for example right okay number 5 If you cancel on a friend, be responsible and reschedule. Okay, so do you cancel on your friends a lot? No, I am actually, I like to be on time. I hate people who are not on time and like change up things at last minute. I've had a scenario when I show up early, like 10 minutes or so, and they don't show up for the next 2 hours. Oh, God. Yeah. And So I'm did just- they show up eventually? They eventually showed up, but they rearranged to like 3 or 4 hours later without telling anyone. That is so not cool. Yeah. Not cool, you guys. And it wasn't just me. There were 2 other people who were waiting with me. And it was just this one person who was like kind of like the head of the group. And we had to all wait on him before starting anything. And it was the worst thing to go through. Yeah เพราะฉะนั้นถ้าอย่างน้อยนะ we understand that sometimes you have to cancel things and you have to disappoint your friends you have to bail on your friends that happens sometimes and it's understandable เพราะบางทีมันมีอุบัติเหตุจริงๆ but if you had to cancel on your friends you should be the one who make the next appointment to make up for it should we reschedule and okay I'll take care of the place and you just name the time and I'll show up maybe buy them food or something just to show how bad you are feeling okay number 6 don't put your music on speaker when you're in public not everyone wants to hear your music or is in the mood for music not just music though phone conversation people do that all the time and it's like this is the thing that people do like this is normal no it's not normal at all like when you want to talk on your phone just put it to your ear and talk why just like turn on the speaker and let the whole train hear your conversation we don't want to be a part of your conversation right Yeah, I agree that, but I've seen some people online who are like, if you're on the phone and you're on a fighting with someone, let us hear both sides. So to know which side we're on. oh okay so this is different Yeah, this is different. yeah so เพราะว่าถ้าสมมติเกิดไม่งั้นเราจะไม่รู้สึกไม่ฟินเองนะว่า well we need to hear both sides of the argument so we know who's the bad guy okay so that's something to consider but number 7 Number 7, don't point out the flaws in someone's appearance. ใครเคยเจอบ้างเจอไหม Yeah, people like to talk about my like freckles. Okay. I don't know what you call them. Like, yeah freckles and Himalayan moles one, something like that. yeah And it's something that's like kind of stands out on me. Actually, you kind of have like the Yeah, same thing. yeah, Do people make fun of that on you? no not at all Because it's something like many people when I encounter new people they like to talk about like why do you have so many like something like that yeah and it kind and of okay what's your point it's yeah what's your point why do you have to bring that up yeah it's not okay because like everyone obviously has something that they're not
secure about you know Right. And actually, we've talked about this on the show, right, Nong Ji? So many times. Like, why do people have to point out? What do we can obviously tell that they might feel insecure about, right? เคยเจอใช่ไหม เคยเจอค่ะ I also have freckles and you know people like to say ทำไมมีกระlike it's genetics how do I fix that Yeah. And maybe it's intentional, but people even put on the like fake freckles because it looks cool for some culture, for some looks, right? And well, we're guys, we can cover that up with makeups. And actually it doesn't make us feel bad at all up until the time you mentioned it. yeah Yeah. I We're think- fine with our flaws, right? like one thing I feel like a lot of people I see other talk about is like pimples on people's faces Oh, okay. I think that's one of the like the biggest things I hear people talk about when they point out other people's flaws All right, number 8. If someone asks you a question, finish your answer with, what about you? What do you think about this one? I think that if someone asks you a question they're expecting you to ask it back because it's obviously they want to talk about it Yeah. admittedly I sometimes forget to do so Oh, okay. because I'm not good at conversations Okay. honestly and sometimes I just forget to say like what about you which once I do realize I feel like wait why didn't I say that I had the opportunity to keep going and I just stopped the conversation right there and it just makes it all awkward so I definitely agree with this and I'll definitely do more of this คือเนี่ยสิ่งที่มันต่างจากเขาว่า social etiquette คือถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำก็จะไม่มีว่าใครว่าคุณเสียมารยาทแต่ว่าถ้าคุณทำคนจะรู้สึกดีกับการพูดคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Don't make the whole thing about you yourself but you can always find a place in the conversation for them as well to be a part of ชวนเขาคุยไม่ให้เป็นการสัมภาษณ์มันไม่ใช่การสัมภาษณ์มันเป็นการพูดคุยแต่ต่อให้บางครั้งเราฟังแบบการสัมภาษณ์จากรายการทอล์กโชว์เวลาคนดังถูกสัมภาษณ์หลายครั้งเวลาคนถูกสัมภาษณ์โยนคำถามกลับไปแล้วคุณคิดยังไงบ้างเราประทับใจนะเหมือนกับ hey they don't just want to talk but they want to hear about what the interviewer think as well and that's cool ครับ okay number 9 don't ask for something if the person you're asking only has one left for example for example like if they have one packet of gum left Okay. or there's one piece of cake left in the middle and like someone bought it you gonna finish that or can I have that there were always nice ways to ask but I think you shouldn't be so direct like hey can I have that it can be like it can turn out to be you may sound a little rude even though your intentions might not to be so rude what do you guys think I'm very guilty of this really yeah I would always ask like กิน The last แบบแบบกินไหมอะไรอย่างเงี้ย like the last slice of pizza Always. ดีว่ะ but I'm kind of the opposite you know เหมือนกับว่าเราชินกับการที่แบบมีชิ้นมารยาทเหลืออยู่ตลอดแล้วเราก็คือเรารู้แบบว่ามารยาทใช่ไหมจัดมา ภาษาไทยมันคือชิ้นมารยาทแหละ ชิ้นมารยาท สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะwell to me is a yes and no to this because sometimes with your friends with your super close friends you don't have to be that way all the time I think maybe you should read the situation I don't know it's not that rude to me to do that just grab the last piece and just have fun with just strangers probably or someone you're not so close with it's always a nice thing to let them have the last piece or maybe just check with everybody first before you decide what to do with that last piece for example but like one thing I've seen is that when someone opens a pack of gum around a group of friends everyone asks for one and then there's always like just enough or not enough yeah and then like they end up only getting one piece out of like the 6 packet but they pay full price yeah and if they don't have more than one piece it kind of feels bad for them so จริงบอกว่าด้วยแล้วก็แบบหมดพอดีอะไรอย่างเงี้ยโอเคต่อไปครับ on an airplane I really like this one the window seat gets the window gets the view
the aisle seat gets extra leg room and easier access to the bathroom and the middle seat gets both armrests แปลก่อน เวลานั่งเครื่องบินคนที่นั่งริมหน้าต่างก็จะได้วิวหน้าต่างคนที่นั่งชิดทางเดินก็จะมีพื้นที่วางขามากขึ้นแล้วก็จะเข้าห้องน้ำได้ง่ายขึ้นแล้วจะไม่ต้องเดินผ่านคนอื่นแล้วก็คนที่นั่งตรงกลางก็จะได้ที่วางแขนทั้งสองข้างควรจะได้ ควรจะได้ That's fair. Yeah. That's super fair. I think this is like the one of the best samples for unwritten rules คือมันไม่มีใครที่เขียนเป็นกติกาไว้อย่างนั้นหรอกแต่มันเหมือนกับโอเคwe're in coach together เราอยู่ในชั้นประหยัดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย so no one is a lot more comfortable with other people anyway so each of us should get a little something yeah that's what I think ให้ตรงที่นั่งตรงกลางเนี่ยอย่างน้อยเขาได้ที่เท้าแขนทั้งสองข้างได้ไหมbecause without that they have literally nothing else and the middle seat is known to be the worst right that's right ไม่มีใครอยากได้ middle seat อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นบอกว่า well let them have a little something like both armrests that's the least we can do for them Number 11 don't talk or make eye contact with other people at the urinal the urinal urinal ก็คือโถปัสสาวะของห้องน้ำชายนะครับ so you're saying that when we go to pee the conversation should stop like put on pause and like okay just focus on whatever you're doing on your thing but not the other person now that's with friends but I think this is more of like a with strangers kind of thing if you're like going to the toilet to urinal alone and then there's other people around you also using the urinal I think it would be very awkward to just start a conversation like hey how's your day going yeah it kind of like I don't think it's an okay thing to do in my opinion but because this can wait right yeah it can wait okay น้องจีรู้ไหมว่ามันมีเรื่องนี้แบบ can you picture like Yeah, I think really? I've saw like memes on the internet ว่ามันเป็นแบบสมมติมีคนเข้าล็อกที่1ล็อกที่3ล็อกที่5 I see and like okay มันจะไม่มีใครเข้าล็อกตรงกลาง Right. อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม and they don't guys don't want to talk to each other right so space is very critical in the men's bathroom situation ดิวรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ใช่ดิวก็เห็นด้วยเหมือนกันก็คือต้องเว้นระยะห่างนิดนึงแหละแต่ว่าถึงกับต้องหยุดคุยและไม่สบตาคือดิวจะพยายาม avoid eye contact กับ stranger อะเพราะมันรู้สึกกลัวรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาจะ inviting something มันจะมีความกลัวตรงนั้นอยู่เลยห้องน้ำปั๊มอะไรเงี้ยคือไม่เอาห้องน้ำปั๊มโอเค but it's hard for like girls to imagine because we have ของผู้หญิงมันจะเป็นห้อง stall yeah but then we don't stop talking or chatting yes with our yeah friends ถึงมีแบบ stranger เราก็จะคุยเลย yeah that's super different from between like guys and Maybe girls it's because we don't have to face anyone or we don't have to look them in the eye yeah there's no barrier between it like at urinals it's just like a small plank or something yes and it creates no sense of like privacy at all yeah ใช่อย่างสมมติผู้หญิงอะเคยเห็นไม่รู้ว่าจริงแค่ไหนแต่ว่าแม้แต่แนวแบบซีรีส์หรืออะไรหนังอะไรที่เขาพอเทรออกมาไม่รู้ว่ามันจะตรงแค่ไหนคือผู้หญิงเข้าห้องน้ำปั๊บนั่นคือช่วงแรกของการเมาแล้วก็คุยกันยิ่งเข้าไปแบบสตอใครสตอมันยิ่งแบบเสียงดังก็ไปอีกเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้ยินอะไรเงี้ย and you feel like nothing at all like yeah no it's very normal yeah okay I see but for guys do we do that but I feel like it's not rude to engage in a conversation between the PP time like when we pee it's okay it's like we just stand there you know and you're like okay just talk but it should not be something like very serious otherwise it's weird yeah but if it's she's chatting if you're already talking about something before you enter the bathroom I think there are two things right now like there is eye contact and talking yeah like do you make an eye contact while you talking no not really but it's not like I intentionally like avoid like this but if it like what do you think I do that like what do you think really yeah I do that like for some reactions
and it's very natural. Well, since we're not face to face anyway, because we're side by side when we're at urinals, right? So it's not like we were talking like Yeah, this. it's not like this. Yeah, It's so, more of like yeah. we're just like minding our own business this way. Right. So this one, just you guys tell us what you think in the comment section. Okay. So do you talk during like the urinals time or the conversation to stop and put on pause immediately and resume right after you're done? Right. Number 12. Off before on. Another great example of unwritten rules. I really agree with this one. For example, if you're trying to get on public transport, but there's already people on it, you should let the people who are already on it get off first, so they can make space for you to go in. Because if you try to get in while you're trying to get out, it only just creates a weird situation where you're just crashing into each other. And I think it should be, it's kind of a universal thing. I think where like you let the people off first, because if the train is jam packed, how are you gonna get in without someone getting out? It's common sense, right? Yeah, it's common sense. But you know what? Surprisingly, for a lot of places, this is written rules. Like in Japan, I saw the signs all the time, right? Just let people like get off first and then you can go in. แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สมมติในยุคก่อนมันไม่มีสถานการณ์เนี้ยมันก็จะไม่มีกฎในเรื่องนี้ออกมา แต่มันก็จะมีช่วงที่ว่าพอมันมีปัญหานี้ขึ้นมา เรื่องนี้คุณควรจะถูกเขียนเป็นกฎแค่ไหน ระหว่างที่มันยังนึกไม่ออกว่า should we just put a sign about this on the wall or in every train stations นั่นแหละมันคือช่วงที่มันเป็น unwritten rule ซึ่งจริงๆมันควรจะรู้นะเพราะว่าแล้วอีกอย่างนึงคือมันก็เป็น common sense ด้วยอะไรอย่างเงี้ย I think like nowadays there's more like an adaptive way to do it. And what I see here in like many places now is they have guideline stickers. all right Where people get on or off to the side first. And then there's room for people to, it could be in front of a train or even elevators I've seen, where people who are waiting for the elevator have to stand on the side and then let the people come out like in a straight line first. But it's not really written still. It's more of just like indicating. right okay and Number 13. If someone whispers to you, whisper back. what If someone whispers to you, whisper back. what If someone whispers to you, whisper back. okay this one is very interesting what is your take on this one I agree with this one. Because if you want to whisper to someone, there's obviously a reason behind your whispering. Yeah. Whether it's you don't want someone else to hear, or it's in the middle of the night. Right. And then you don't want to wake up people by Right. talking or anything. It could be anything like that. And I think it's kind of a common sense where if someone whispers to you, you should whisper back. It's like, Yeah. it's in your head. Like, you know what Right. to do. Right. But I've seen people where I whisper to and they're like, huh? What the heck? What? I'm like, dude, I'm trying to talk to you quietly for a reason here. yeah I think it's okay when you really can't hear and you kind of what did you say because it's very natural like reaction to something that you can't hear you want to hear like more clearer you know I think it's more than just the voice where it's like their action. You can kind of see like if they're trying to whisper, it'd be like that or something. just leaning in But if they're like, then you wouldn't know. Then you'd be Right. like, oh, what did you say? Or something like that. Well, my situation is kind of reversed a little. So I intentionally whisper to people or lower my voice intentionally on purpose to let the other person know that they're talking too loud. Right? That's a good way. นึกออก I ไหม like คือแบ that. บสมมุติว่าคนหนึ่งที่แบบกำลังอยู่ในสมมติร้านกาแฟ แล้วคนส่วนใหญ่เขาเงียบกันเนี่ยแล้วไอ้นี่คือคุยด้วยระดับเสียงปกติ so he's using his outdoor voice where he should be using his indoor voice so I would go like แล้วยังไงนะแบบพยายามชวนเขาคุยแล้วลดระดับเสียงลงมา in the hope that he would match my level of loudness and he just wouldn't get it you know it's like dude this is my nice way of telling you that you should be shutting up one or number two lower your voice and yeah some people just don't get the hint I like that. I'll definitely use that sometimes. okay all right so these are our 13 actually there are a lot more right There are so many more. yeah เราอยากรู้ว่าสำหรับคุณที่กำลังดูหรือว่าฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่นะครับ written rules ของคุณคืออะไรบ้างอาจจะระหว่างคุณกับเพื่อนๆระหว่างคุณกับteammates or you know your colleagues at work คือ
ไอ้ของอย่างเงี้ยไม่ต้องเขียนออกมาเป็นกฎแล้วเป็นที่รู้กันว่าควรจะทำเราอยากรู้มากเลยว่ามันมีกฎแบบนี้ในสถานการณ์แบบไหนหรือว่าในกลุ่มก้อนสังคมแบบไหนอีก so please share with us in the comment section below about all your unwritten rules